guys, ketemu lagi di channel saya Sindi Regina Putri. Sekarang aku mau unboxing ini guys, mainan puisi. Isinya ada 5 guys. Mari kita buka guys. Ini tuh ada tanda guntingnya guys, ada titik-titiknya. Kita buka ya guys. Nah, kita buka. Susah banget guys. Guys ya. Ada ini guys. Dan juga ada ini guys. Ini tuh besar. Ayo deh. Mari kita buka guys. Pertama-tama aku mau buka yang ini guys. Guys, ini tuh squishy. Isi sushi. Tuh. Lucu banget guys. Udah yang kedua, aku mau buka yang ini. Apa ya guys? Ternyata ini guys. Cepet banget. Seru banget guys. Yang ketiga, aku mau buka yang ini guys. Ayo guys. Oh, ternyata ini guys. Itu lumayan selalu. Itu apa ya guys? Kita udah sama yang kayak ini. Kalau ini tuh besar, kalau ini kecil. Udah yang keempat, aku mau buka yang ini. Ini kita buka. Hago guys, bagus banget deh. Sakit banget sih. Yang kelima, aku mau buka yang ini. Ini pasti besar guys ya. Wah guys, kunci rumah guys. Tapi guys, sayangnya tapi guys ini bagus banget nih. Tapi guys lumayan soalnya sedikit guys. Lucu banget. Tuh guys, bagus banget sushi. Ini apa ya guys? Lucu banget ini yang ini. Jatuh. Rumah. Itu rumah. Udah deh guys. Oh ya guys, jangan lupa like, comment, and subscribe ya guys. Bye.